Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan membuat tutorial bagaimana cara membuat passcord UTP dengan konektor RJ45. Apa saja bahannya dan bagaimana cara membuatnya, ikutin terus video ini ya. Yang pertama, kita siapkan kabel UTP, kemudian konektor RJ45, tang crimping untuk nanti press konektor dengan kabel, pisau cutter untuk mengupas kabel, kemudian gunting dan tang potong. Bagaimana proses pembuatannya, ikutin terus ya video ini. Ini adalah konektor RJ45 yang akan nanti dipasangkan ke kabel UTP. Kabel UTP yang saya gunakan ini adalah kabel UTP kategori 6. Saya gunakan secukupnya aja, kurang lebih 1 meter sesuai kebutuhan. Kemudian kita kupas bagian ujung kabel agar terlihat isi dari kabel UTP dan mempermudah untuk penyusunan urutan warnanya dan juga nanti dimasukkan ke dalam konektor RJ45. Di pembuatan passcord kali ini saya memakai urutan tipe A, dimana warna hijau ada di urutan pertama, setelah urutan dirapihkan, kemudian kita potong secukupnya agar mempermudah masuknya kabel ke dalam konektor. Setelah kabel masuk ke dalam konektor, pastikan kembali bahwa kabel yang masuk sudah benar-benar sampai ke ujung konektor,
karena di ujung konektor ini terdapat pin yang akan menekan kabel-kabel UTP di dalamnya ya, dan juga pasang karet pelindung atau biasa disebut dengan kondom atau boot ya, agar memperkuat konektor dan juga terlihat rapih. Setelah dipasang konektornya, kemudian kita lanjut di press dengan tang crimping. Alat ini sudah didesain khusus untuk membuat konektor, menekan konektor UTP. Jadi desainnya sudah sesuai dengan pin yang ada di konektor RJ45. Dengan cara ditekan, cukup satu kali tekan, kemudian pin yang ada di dalam konektor sudah masuk ke dalam dan terkena kabel-kabel UTP yang ada di dalamnya. Kita coba tarik kuat ya, artinya sudah terpress dengan baik. Setelah satu sisi dipasang konektor, di ujung kabel sisi satu lagi juga harus dipasangkan konektor agar nanti bisa terhubung antara satu sisi dengan sisi lainnya. Kita lakukan hal yang sama seperti tahap yang pertama tadi. Sebelum selesai video ini, mari kita subscribe dulu ya channel ini untuk membantu channel ini agar terus berkembang, dan saya juga dapat membuat tutorial-tutorial menarik berikutnya. Sudah selesai, kedua sisi sudah terpasang konektor
RJ45 dan sudah jadi, dapat langsung digunakan. Bagaimana? Sangat mudah cara membuatnya kan? Jangan lupa di like video ini, dibagikan apabila bermanfaat, dan pastinya di subscribe.